Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 26 Mars. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Omwen 1400 viziter in antre dan pei ant yer ek ozordi. SCAA i dir bokou plis i ekspekte arive apartir le 28 Mars. Minister Ledikasyon i anonse ki apartir Mardi le 6 Avril, nouvo sant loperasyon dirzans ki baze kot headquarters sa minister pou operasyonnel. Bann etidyan ki ekspekte al fer zot letid liniversite i zwenn avek ANHRD e Minister Ledikasyon pour ganny plis lenformasyon lo bann prosedir ki zot bezwen fer pour al etidye deor. Labank Santral Sesel pe mentenir son to lentere polisi moneter lo 3% pour sa prosen 3 mwan. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. In annan apepre 1400 dimoun ki'n antre dan pei ant yer ek ozordi. SCAA i dir ki bokou plis viziter i ekspekte antre apartir le 28 Mars pandan lete. Ankor avyon in vini ozordi. Enn bann dernyen vol komersyal sete Ethiopian Airlines sorti Addis Ababa avek 142 viziter. Ti osi annan Etihad sorti Abu Dhabi ki'n vin avek 164 viziter. Emirates sorti Dubai avek 329 viziter ek Air Seychelles ki ti vin avek 151 viziter sorti Tel Aviv. Kanta yer, apard ki sa de vol ki nou ti mansyonnen, setadir Emirates ki ti vini avek 332 pasaze ek Air Seychelles avek 91 pasaze, ti annan en lot vol ki ti vini tar dan lazournen avek 233 pasaze. Sa ti El Al ki ti sorti Tel Aviv, Izrael. Sa i fer anviron 1400 viziter ki'n debarke Sesel sa de zour. E sa i preski lanmwatye lakantite viziter ki ti vin Sesel le 1 Zanvye ziska le 21 Mars 2021, ki ti 2872. E pour konpar lakantite viziter ki Sesel in gannyen sa menm semenn 2020 ek 2019, nou vwar ki pour 2019, 13yenm semenn ki ti termin le 31 Mars, ti annan 7399 viziter. Pour lannen 2020, 13yenm semenn ki ti termin le 29 Mars, ti annan selman 20 viziter. Me pour 2021, Biro Statistik pa ankor pibliy sa sif. Me apartir le 28 Mars, ler progranm avyon pou sanze, sorti progranm liver pou vin lete, SCAA i dir i ekspekte annan plis viziter Sesel. SCAA pa kapab dir ou egzakteman konbyen pasaze, akoz toultan sa bann pasaze i sanze konbyen dimoun pou vin Sesel. Mon kapab dir ou, vre nou pou ekspekte en ta dimoun pou vin Sesel until le 28 sa mwan, apre nou sanz schedule from winter time to summer time. So prezan, nou pou ekspekte plis avyon pou vin Sesel, plis pasaze pou vin Sesel. Nou ekspekte dousman, dousman, pasaze pou pick up. Mon krwar maybe pour sa de, trwa mwan, dousman, apre nou krwar Out, Oktob, vreman, nou ava konmans plis pasaze vin Sesel. Apard bann vol komersyal, i osi annan bann vol prive. Avyon prive, zot i deside kan i anvi vin Sesel, i kapab ozordi i apply pour flight, i kapab vin de zour. Nou pa kapab dir ou 100% konbyen flight i vini, but nou ekspekte nou pou ganny plis avyon prive vin Sesel ankor, akoz nou entry, border control in relax en pe pour viziter pou vin Sesel. Eski sa i nouvo konpare avek 2019, bann lannen avan? Non. Oubyen in toultan koumsa? Well, avyon 19, vreman nou ganny plis avyon prive. Avyon 2020 in go down akoz COVID-19. But nou ekspekte gradually 20, 21, 22, i vreman pou pick up. Vi ki bann vol komersyal pe ogmante, Air Seychelles in konmans ogmant son bann vol domestik, sirtou vol pour al Praslin. Nou pankor ganny dernyen mizazour an sa ki konsern bann ka COVID. Nou a donn zot sa lenformasyon si nou resevwar li okour sa bilten. Minister Ledikasyon e Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, e Liniversite Sesel in rankontre avek bann etidyan ki'n fini zot letid A-level lannen pase e ki pe espere pour al pourswiv zot letid lo nivo degre dan en liniversite aletranze oubyen Sesel. Pandan sa rankont, sa bann etidyan in ganny sans pour vwar ki bann domenn ki an demann Sesel pour zot kapab fer letid ladan, e osi bann pei kot gouvernman Sesel pe ankouraz zot pour al etidye. Sa i plito bann liniversite ki pa pou kout gouvernman tro ser, e osi bann ki pe ofer letid dan domenn ki an demann Sesel. Sa rankont ti asiste par Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Sef Egzekitiv ANHRD, Nadia Lorico. I annan en swasantenn etidyan ki'n termin zot letid A-level lannen pase e zot in ganny ase pwen pour zot kapab pourswiv zot letid lo nivo liniversite. Sa i kapab en liniversite aletranze oubyen liniversite Sesel. Bomaten in annan en rankont pour sa bann etidyan dan auditorium site, kot zot in ganny eksplike bann prosedir ki zot bezwen fer pour fer laplikasyon pour zot letid liniversite, bann domenn priyoriter kot gouvernman pe ankouraz bann etidyan pour fer zot letid, e osi bann diferan pei kot zot kapab al fer zot letid. Sa rankont ti pou osi met bann etidyan azour lo bann nouvo skim ki pe ganny ofer. Ler i ti adres sa bann etidyan, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti fer resorti ki malgre sitiasyon ki pei pe fer fas avek, Minister Ledikasyon i reste konsistan pour donn sipor ledikasyon bann zenn Seselwa. We are here today to present to you new schemes and scholarship plans that you may potentially choose from. These plans will successfully empower you to participate fully in the socio-economic development of Seychelles once you would have completed your program of study. We have restricted the choices, especially for the Seychelles government-funded scholarship, to venues that are most cost-effective without compromising quality. My dear students, securing a scholarship in this challenging period can be a very difficult task, a very difficult target to achieve for many students. We consider the goodwill of our partner countries timely, relevant, and significant as it complements the goodwill of the Seychelles government. I hope that you will grab the various opportunities unconditionally. Sef Egzekitiv ANHRD, Nadia Lorico, i dir ki sa rankont i enn parmi bann premye rankont lo azanda pour sa lannen. I dir ki tou pou depan lo ki mannyer sa bann etidyan i deside pour pran sa leksperyans. I osi dir ki bann etidyan i devret mazin pozitiv e annan dedikasyon dan sa ki zot pe fer. You will soon be embarking on a new journey. The path will not be easy, especially at this point of time. But all will depend on how you decide to drive along that journey. Be positive, open-minded, respectful, tolerant, dedicated, motivated, and you will achieve a lot. It was through your hard work, motivation, dedication that you have succeeded in your studies. May I take this opportunity to congratulate you all for your hard work and ask that you continue to give the best of yourself. ANHRD staff will be there to help you. Dan sa rankont, bann etidyan ti osi ganny loportinite pour demann kestyon. Alexander Payet e Cherif Benstrong i de etidyan ki'n asiste sa rankont ki'n fer dan auditorium SIT bomaten. Bann ki'n byen eksplike, bann ki ankouraz nou pour al study abroad, kontinyen nou study. Byen eksplike tou bann deal konmsi, mannyer pour apply, ki nou fer, bann procedure. Prezan, konmsi bann, Nou'n demann bann kestyon, bann la in klarifye ek nou. Mon ti pe al study computer science, software engineering, bann IT. So, mon ti pe gete al Malezi pour study. Bann la in recommend bann universities pour study. Tou i kler. Zis fodre mon apply la. Ti kapab annan en pe plis lenformasyon on, like, par egzanp, zot bidze ki zot pe plan pour depanse on, like, each student, konmsi so that nou kapab konnen kwa egzakteman ki nou kapab fer, akoz, like, although nou ganny sa bann lenformasyon, nou pa really konnen konmsi si, par egzanp, mon apply sa liniversite, mon fini apply, like, mon pa really konnen si, like, i apropriye pour sa bidze ki ANHRD i annan pour sak etidyan, bann keksoz koumsa, konmsi ki petet pa ti ase kler. And apre, par egzanp, nou konnen ki nou kapab apply pour nou unis in the meantime, but, like, again, avek sa issue bidze, nou pa konnen, like, kantite larzan pe ganny depanse lo sak etidyan. Apre osi, par egzanp, like, in terms of priority, si par egzanp, mon anvi study en keksoz ki, like, i pa dan priority 1 or priority 2, like, ki mon kapab fer, kwa ki mon pa kapab fer, and things like that. E touzour an sa ki konsern ledikasyon, Minister Ledikasyon pou etabli en nouvo sant dirzans ki annan pour bi donn lenformasyon lo kwa ki pe pase dan bann lekol fas a COVID-19. Sa sant pou baze kot headquarters Minister Ledikasyon e pou konmans fonksyonnen apartir Mardi le 6 Avril. Minister Ledikasyon i dir ki sa sant loperasyon dirzans ki pou baze kot son headquarters i annan pour bi donn lenformasyon piblik lo kwa ki pe pase dan bann lekol fas a COVID-19. Sa i avek bi evite ki annan konfizyon e fo lenformasyon konsernan kwa ki pe vreman pase dan bann lekol, sirtou dan sa sitiasyon COVID-19. I pou fonksyonn lo en baz met lenformasyon lo paz Facebook Minister Ledikasyon, lo zot sit web, e osi donn lenformasyon avek medya. Sa sant pou dirize par Direkter Lasante ek Sekirite kot Minister Ledikasyon, Regina Prosper, e i pou konmans fonksyonnen apartir le 6 Avril. I pou ouver ant 8 er bomaten a 4 er apremidi, e dimoun pou osi kapab telefonnen pour ganny lenformasyon oubyen pas zot konsern. Responsab Relasyon Piblik e Kominikasyon kot Minister Ledikasyon, Sandra Despatie, i dir ki apard donn lenformasyon regilyerman, sa sant pou donn bann mizazour tou le Vandredi. Rezon prensipal pour met sa servis an plas, se premyerman pour etabli en pli bon kontak kot i konsern lenformasyon an relasyon avek COVID-19 ant bann lenstitisyon skoler, headquarters, e partaz sa bann lenformasyon kredib avek manm piblik. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Tersyer e Devlopman Resours Imen, Dokter Linda Baralon, i demann paran, ansenyan e piblik an zeneral pour apros Minister Ledikasyon pour okenn lenformasyon ouswa konsern. I dir move lenformasyon i annan en lenpak negatif lo bann zanfan, sirtou dan sa pandemik COVID-19. Zot annan dout, annan konfizyon, vin kot lotorite konsernen pour nou kapab klarifye zot dout e pour nou konnen. Poste kot nou. E sa i aplik pour bann ansenyan osi, akoz zot adilt. Zanfan pe get zot, pa pe met mask, ou pe dir li met son mask. Zanfan pe regarde, ou pe groupe, ou pa ansanm, ou pe dir li pa groupe. Ou vwar, akoz i konmans dan lakour premye, i vin dan nou lekol, e bann pti zanfan pe regarde. Alor, siport nou, siport nou lekol, e pour fer sir ki nou pa kree sa panik. Lekol pe al fermen. En pti zanfan i per, i kontan lekol pe al fermen. Annou pa fer sa. Silvouple, donn nou sa sipor pour nou pli byen siport zot bann zanfan ki dan nou bann lenstitisyon. Dokter Baralon i dir, malgre defi ki pandemik COVID-19 in anmennen pour ledikasyon, in osi annan serten bon pratik ki ankourazan. Enn bann benefis ki nou'n remarke, se kontak etidyan, ansenyan in ranforsi. E bann nouvo fason fer keksoz in ranforsi. E osi zot form bann rezo ant group kanmarad. Ou vwar, e sa i ranfors sa relasyon ant etidyan, etidyan. I fer marmay pli al reserse, pli al online, pli al lir, pe al rode, me tou kou e toultan i bezwen annan sa sipervizyon lo nivo bann sant. Sa pozitivite ki pe donn kouraz bann lekol, akoz lekol i vilnerab, se bann pti zanfan. E nou bezwen sa kominote, sa pei pou la, avek ledikasyon pou ed zot. E deza avek Minister Lasante, zot la avek nou, avek task force, toultan. Lo son kote, Direkter Lasante ek Sekirite kot Minister Ledikasyon, Regina Prosper, i dir an zeneral bann lekol pe byen zer sitiasyon e zot pe respekte bann demann saniter e laprantisaz avek sa nouvo normal. In osi donn en bilan ka COVID lo nivo lekol. Sa bann ka i form parti mizazour ki Minister Lasante i donnen. Lo kote lakres primer e segonder, pour total bann zanfan ki nou'n ganny bann ka pour sa semenn, depi from weekend ziska la, nou annan 13. E lo kote staff, from weekend ziska la, nou annan 10. Alors, nou ti a kontan refer sorti ki si nou war dan en lekol, kekfwa nou war zanfan ki dan en laklas, i annan 15, en sel kou i al sez zot an karantenn, sa pa vedir ki sa 15 i pozitiv. Me Minister Ledikasyon i tre serye lo pran bann aksyon mezir lasante. Alors, si nou annan en ka, nou pran nou prekosyon, sa 15 i al dan lakour. E Minister Ledikasyon in osi dir ki lekol primer Baie Ste Anne Praslin pou reouver Lendi le 29 Mars. Premye semenn se pour bann etidyan premye lannen lakres, P2, P4 e P6 ki pou al lekol. Son semenn swivan, semenn Lendi le 5 Avril, se etidyan dezyenm lannen lakres, P1, P3 ek P5 ki pou al lekol. Depite direktris lekol primer Grand Anse Mahé, Lydia Labiche, i dir sa lekol in pran tou mezir neseser avan bann zanfan in retourn lekol. I osi azoute ki zot pe kontinyen swiv gidans Minister Lasante pour bann zanfan e travayer lekol. Avan menm ki bann zanfan ti antre, nou ti organiz laklas, akoz nou fer bann cohorting, bann diferan group zanfan dan diferan laklas, akoz nou konnen in dir pa bezwen met bann plis ki 20 zanfan dan en laklas, so nou organiz nou laklas, ki laklas in kas an de. Kot bann pti zanfan, kot lakres en pti pe, kekfwa ou konnen bann zanfan i ankor ptipti, zot kontan touse, kontan anpandan en pti git. Me apard sa, bann zanfan, bann ki en pti pe pli gran, zot in fini master sa bann prosedir, kisisa ki nou devret fer, kisisa ki nou pa devret fer. Menm i annan ki pe vey zot kanmarad ler zot pa pe fer sa distancing, konmsi pour kapab ed kanmarad en pti pe. Labank Santral pe mentenir en polisi moneter stab avek son to lentere prensipal 3% ki pa pou sanze pour dezyenm kar sa lannen. Se Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, ki ti fer sa deklarasyon pandan konferans lapres sa labank bomaten. Manmzel Abel in osi dir ki zot tre konsernen par to lenflasyon ki'n ariv 8% depi lafen lannen pase. An sa ki konsern reset deviz etranzer, Gouverner in dir ki in annan en pti logmantasyon okour bann mwan ki'n pase, sirtou avek lavant ton dan bwat. Me in fer remarke ki nivo demann pour deviz etranzer in osi redwir. Gouverner in osi koz lo repeyman det eksteryer e progranm Fon Moneter Enternasyonal, IMF, ki ankor an diskisyon. Lendi le 22 Mars, board ti zwenn pour li regard larealite ekonomik e pour li pran en desizyon, parey i abitye fer tou le 3 mwan, ki son polisi moneter pou ete pour Avril ziska Zen sa lannen. So, son desizyon se ki in kit polisi parey sa bann dernyen mwan, kot son lentere ki li i servi vizavi sistenm finansyel, son lentere prensipal in reste 3%. E dan sa koridor ki nou servi, si en lenstitisyon i pret larzan, li in reste 6%, e si i annan likidite ekstra ki en lenstitisyon i annan alafen lazournen, i kapab depoz sa kot nou, nou dir sa overnight, i reste 1%. Sa ki konsern sa ki nou dir sa minimum reserve requirement, sa i lakantite deposit ki sak labank, enkli credit union, i bezwen garde Labank Santral, baze lo deposit ki zot annan an roupi oubyen an deviz etranze, in reste 13%. An vi ki nou war ki lakantite larzan ki annan dan sistenm an se moman i satisfezan pour demann ki annan dan lekonomi. Me parey zot konnen, an Zen lannen pase, an vi lensertitid ekonomik, Board i toultan pran en pozisyon avangard e si neseser pran serten desizyon davans ki donn pouvwar management pour azir vitman. E nou ti dir sa letan ki si sitiasyon, lakantite larzan dan sistenm i redwir bokou, nou kapab redwir sa minimum reserve requirement pour fer li vin 10%. So, ziska prezan, nou pa'n war litilite pour nou servi sa polisi, e sanmenm sa ki nou'n gard li 13%. Eski pei pe repey son bann det eksteryer aktyelman, prenon kont sitiasyon ekonomik ki nou ladan, oubyen in met on hold, oubyen i pe fer serten lazisteman? Apre osi ou'n mansyonn IMF, eski i annan okenn demars ki'n konmanse avek IMF, si wi, ki zistans in arive? Mersi. An term det gouvernman, i ankor pe ganny peye. Napa okenn det ki'n met en poz lo la. Me selman i annan bann diskisyon ki pe ganny fer pour regarde si i annan restriktirasyon ki kapab ganny fer, ki gouvernman i kapab pey en pe mwens an se moman, me selman pour le moman, dan son totalite, pe ganny peye. An term diskisyon ek IMF, i ankor pe kontinyen. E en konponan ladan se det pour vin pli soutenab, akoz avek prete ki gouvernman in fer lannen pase e ki pe fer sa lannen, i enportan ki son det i soutenab. E parey zot konnen, gouvernman ti'n set ki 2021 i ti pou 50% GDP. E sa pa pe arive. Lafen lannen nou'n fini apepre 98, 99%. So nou pa lo en semen ki soutenab. So ler ou pa lo en semen ki soutenab, ou bezwen rekalibre keksoz ki ou fer pour met ou lo sa semen soutenab. E sa i kot nou ete ozordi. Ki bann keksoz ki gouvernman pou bezwen fer pour fer son det vin soutenab. So nou lo sa pwen. So nou pa ankor konplet okenn diskisyon e ganny bann paramet ki nou pou travay avek, tan ki nou pa annan en solisyon ki soutenab pour det. Nou fek resevwar dernyen mizazour lo bann ka COVID. 58 nouvo ka in rekorde ozordi, ki fer ki kantite ka aktiv ki annan aktyelman dan pei i 580. Ziska prezan, depi ki sa pandemi in konmanse, 4054 ka in rekorde. Antretan, 132 dimoun in ganny large ozordi. PUC i konfirmen ki travay lo danm La Gogue in 95% konplete. Proze pour ranforsi kapasite ti konmanse an 2018 e ti ekspekte konplete an Desanm 2019. Sa proze ki'n kout en sonm 174 milyon roupi in ganny plizyer retar, tel ki protestasyon par bann drayver kamyon ki ti anvi partisip dan sa proze, e lot ti kondisyon letan ki pa'n toultan dan zot faver. Sitiasyon kot danm La Gogue i ase trankil e napa bokou travayer lo sa sit. Proze pour ranforsi kapasite stokaz sa danm par 600 met kib delo, ouswa 60 poursan, ti konmanse 2018 e ekspekte terminen Desanm 2019. Kordinater sa proze, Erna Victor, i dir ki avek tou bann retar ki ti pe annan, parmi protestasyon par serten operater kamiyon ki fer bann gro travay e osi resaman restriksyon ki ti annan lo voyaz, in fer ki bann eksper ki ti pou fer serten louvraz spesifik pa'n kapab ariv dan pei. Ti annan bann eksper ki ti sipoze vini pour enstal nou PVC membrane kot nou main embankment ki ti pou ede pour kontrol seepage. So sa bann eksper pa ti kapab antre dan pei akoz ti annan, sa letan ti annan restriksyon lo travelling into the country. OK, e selman an se moman, pli gro retar ki nou pe gannyen, se pour nou konmans louvraz adisyonnel. I annan serten louvraz ki sipoze ganny fer kot right abutment, kot nou spillway i ete, e osi kot nou South Saddle Dam, ki nou kote danm ki vir glacis. OK? Sa bann louvraz adisyonnel, parey ti'n ganny dir, i pour nou kapab kontrol seepage. Akoz letan nou'n fer serten lenvestigasyon dan nou later, dan sa bann rezyon, i annan problenm ki pe anpes grouting ki nou ti pe servi pour vin efektiv. Se lakonpannyen Sinohydro ki pe antreprann sa travay pour ogmant kapasite danm La Gogue. E Manmzel Victor i dir ki enn zot problenm mazer ki zot pe fer fas avek, se bann landrwa kot danm ti koule. I annan de landrwa kot sa problenm in ganny trouve. I annan kot spillway, so sa i lo kote drwat nou embankment, i ant nou nouvo spillway avek nou existing spillway. OK? So, parey mon'n dir, metod ki nou pe al enplimante pour anpes seepage arive, i piling kot right abutment. OK? So, nou pou servi piling ki pankor konmanse akoz nou ankor pe finaliz serten detay teknik an se moman. E lo South Saddle osi, parey sa problenm in ganny idantifye laba osi, upstream li nou pou enstal PVC membrane, ki menm materyo ki'n ganny servi pour ganny enstale dan nou embankment pour anpes seepage. OK? Me selman i zis pour sa seksyon kot right abutment ki nou pe fer piling, akoz letan danm ti ganny konstri inisyalman, ti sipoze annan en clay core dan ou embankment ki sipoze anpes seepage, me letan nou'n fer serten lenvestigasyon, nou'n war ki dan sa seksyon, clay core pa'n prezan. So, menm sa nou'n bezwen sey explore lezot alternativ. Manmzel Victor i dir ki pour le moman, zot pozitiv ki proze pou terminen lafen Desanm. Nou tre satisfe, kontrakter pe kontinyen fer son louvraz, me selman, akoz i annan sa bann louvraz adisyonnel ki merit ganny fer, i annan serten louvraz ki ti'n prevwar anba proze menm, ki bezwen ganny met on hold pour nou kapab fer sa bann louvraz adisyonnel avan, avan ler nou konplete. So, si zot pou kapab war lo nou main embankment right now, i annan en seksyon kot nou'n fini fer monte sa 6 met. OK? Me sa seksyon kot nou pe al fer piling, akoz nou pe al fer sa piling, nou pa kapab kontinyen fer li monte. So, nou pou espere pour nou fer piling, letan piling in ganny konplete, la ki nou pou fini mont sa larestan oter ki reste. OK? So, South Saddle osi parey, i annan serten louvraz ki pa kapab ganny konplete, parey nou bezwen netway anndan dan rezervwar, avan ler nou fer monte nivo delo. I annan nou semen permanan otour rezervwar, sa osi nou pa kapab konplete until ki nou pe fer sa bann louvraz adisyonnel. OK? Akoz si ou pa fer sa bann louvraz an se moman, i pou afekte sa ki ou'n fini fer. Avek preski dir 2 an retar, ki kou an plis ki sa proze pe anmennen pour PUC? Pour bann claim retar, par egzanp, anba proze, kontrakter pa ganny peye pour retar, OK? I ganny extension of time. So, i ganny letan adisyonnel pour li konplet serten louvraz. OK? So, selman proze li menm, an se moman, kou proze in ariv 174 milyon roupi, OK? Ki zis apepre en 10 milyon anba amount kontra ki sipoze ete. OK? Me Parey apard sa, ti annan sa claim PPTHA, akoz sa bann retar ki kontrakter ti'n gannyen, akoz sa bann protestasyon, sa parey nou'n dir avan, kontrakter in ganny peye en sonm 20 milyon roupi, zis pour sa bann retar ek kou ki in gannyen akoz sa retar koze par sa bann protestasyon. An se ki konsern plan pour konstriksyon en danm Grand Anse Mahé, PUC i dir ki plis detay lo sa proze pou donnen pli tar. Lasanble Nasyonal in aprouv en bidze 31.9 milyon roupi pour Departman Zafer Sosyal dan son sesyon bomaten. Sa bidze i en rediksyon 5.9 milyon roupi konpare avek bidze sa departman lannen pase. En gran konponan sa bidze 31.9 milyon roupi pour Departman Zafer Sosyal pe byensir al dan saler travayer, sa i 19.5 milyon roupi, e larestan 12.4 milyon i pour bann servis e progranm. Dan deba bomaten, ti annan bokou kestyon e sizesyon lo sa departman, osi byen ki rol travayer sosyal. Ou pe ganny problenm, en shortage of staff, staffing ki ou pe dir. Mon pe gete ki zot pe fer pour zot ankouraz bokou nou Seselwa pour pran sa konman en lanplwa, konmsi pour zot join sa fanmir social worker. Nou okouran sa i annan, e nou okouran pour dir sa kantite ki nou ti a kontan i ganny train dan NIHSS i plis ki sa. But where does it start? Kote ki konmanse? E sa toultan mon mazinen i konmans way back the careers guidance. So kote dan ledikasyon ki kekfwa nou fer ase awareness pour montre lobzektif sa louvraz e osi bann benefits ki anmennen. So mon krwar i annan louvraz pour nou fer pour de way back en zanfan, letan i dan son S3, avan ler i pran son opsyon, for example, i konnen ki bann size ki kapab marye ansanm pour li kapab al dan sa laliny. Pandan deba, ti osi annan bokou kestyon lo labi domestik, an partikilye labi kont zanfan, sa i enkli labi fizik e seksyel. Minis Francourt ti deplor lefet ki sosyete in telman sanze dan en pti pei parey Sesel e kot zanfan pe kontinyen ganny abize. Dapre Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, an 2020, in annan 168 ka labi ki ti ganny raporte avek bann zofisye sa departman. Madanm William Melanie la ti met lanfaz lo pwen ki Minis ti'n fer sorti ki tou dimoun dan kominote i annan en rol pour zwe si sa sitiasyon pou ganny eliminen. I annan en logmantasyon remarkab dan bann ka ki involve labi zanfan. Zot pe fer pour elimin sa bann sitiasyon oubyen met li anba kontrol pour ki finalman petet bann zanfan i a santi zot en pe pli alez, zot a kapab konsantre lo zot leson, problenm partou. Minis in dir pour dir sa i en zafer tou dimoun. Mwan, mon pou remet lanfaz ankor, i en zafer tou dimoun, i en zafer paran, akoz se paran ki fer grandi sa bann dimoun ki vin en zonm demen, ki abiz nou bann zanfan. So, ki valer ki nou pe pas avek nou bann zanfan dan lakour pour nou kapab fer zot annan respe pour sa lot gender, pour madanm. So, mon krwar i enportan ki nou tou dan sa Lasanble nou pran sa konman en crusade, nou osi pa zis demande ki Minister pe fer, me tou dimoun ki kapab donn en rol, ki kapab zwe, donn en koudmen pour kapab fer sir ki nou bann msye dan nou sosyete i kapab annan en lespri ki rezonnab, ki rasyonnel, ki pour anpese ki labi zanfan i kontinyen. Madanm William Melanie in dir ki sa departman i travay avek bokou partener, lapolis, ledikasyon e menm Konsey Nasyonal pour bann Zanfan, NCC, pour bann ka ki annan pour fer avek labi zanfan. Lo en lot nivo, pli o, lo nivo policy, nou annan sa ki nou apel National Commission for Child Protection, ki zisteman i get bann polisi e osi en pti pe bann lalwa e bann konsern ki nou amenn bann keksoz devan gouvernman pour bann desizyon kapab ganny pran vizavi bann lalwa ki konsern zanfan. Letan nou pe mazin dan en lannen, nou pe annan 168 ka, e la depi Zanvye ziska Fevriye, nou'n fini deza ganny 10 ka ki ti'n anrezistre, ki ti'n rikorde kot nou, me zour an zour i annan bann diferan rapor ki ganny fer, e i pran en pe letan pour social worker kapab vreman etabli pour dir sa i en labi ki nesesit raport avek lapolis pour zot fer investigation. Sa departman pe anvizaze met an plas serten mekanizm pour siport bann servis ki ofer. Sa i en Compliance and Monitoring Unit ki a sirvey bann fwaye pour asire ki zot pe aplik standar e kordin prosedir vetting pour bann kandida ki fer laplikasyon kot bann landrwa travay ki ofer servis ou progranm pour bann zanfan. Sa pou asir proteksyon kont okenn danze potansyel. Antretan, sa departman in met lanfaz lo nesesite annan en sant pour bann zanfan nivo segonder ki annan problenm latitid e osi en sant Family Crisis ki a ofer servis pour bann fanmir ki bezwen apre ler travay e pandan wikenn. Sa i bann devlopman ki pa'n ganny bidzete sa lannen. Lasanble ti aprouv bidze Departman Zafer Sosyal alafen deba. E apremidi, Lasanble in osi aprouv bidze pour Departman Lanplwa. Sa i en bidze 38.4 milyon roupi. Pandan deba, Minis responsab pour Lanplwa i dir ki sa logmantasyon 13 milyon roupi dan bidze sa departman i neseser e merite. Dan son lentrodiksyon, Minis responsab pour Departman Lanplwa, Patricia Francourt, ti pas lo en seri progranm sa departman i oule antreprann anba sa bidze 38.4 milyon roupi. Sa bann progranm i viz ver manda prensipal sa departman pour plas dimoun dan lanplwa e asire ki i mentenir to somaz pli ba posib. Parey en sistenm elektronik pour bann dimoun ki pe rod travay pour idantifye enn ki ale avek zot. Sekreter Prensipal Lanplwa, Jules Baker, ti donn statistik lo plasman bann dimoun dan lanplwa. Basically, letan ou war en figure 6527, sa i enkli bann dimoun ki ti lo URS, ek bann dimoun osi ki ti lo welfare, ek bann dimoun osi ki ti pe pas dan prosesis redundancy depi Avril an montan, depi ler COVID ti konmans tap nou. Ozordi, irrespective whether en dimoun in ganny fer redundant, e swa ki ti lo SET, e swa ki ti lo URS, letan nou'n lans lapel, i annan zis 1023 dimoun ki'n anrezistre parey Minis in dir. E dan sa 1023 dimoun ki'n anrezistre parey Minis in dir, so far, i annan 476 ki nou'n fini refer kot anplwayer, e ladan i annan 217 bann normal job seekers ki'n fini aksepte en pos, ki dan bann prosedir fer bann formalite ganny lanplwa. De ladan ki nou bann etidyan SDP, 20 parey Minis in dir in fini ganny lanplwa. E la, e par lo la ankor, bann ki nou'n fer referral, i annan 121 ki pe esper interview, ki nou pe fer follow up tre byento. Letan i ti pe reponn kestyon bann manm, Minis Francourt ti met bokou lanfaz lo nesesite ki sa bann dimoun ki napa en lanplwa i met zefor zot osi, e non pa zis asize e espere. Ownership is not just on employment. Si nou pe koz empower nou dimoun, ou pa kapab zis mazinen ou vini, ou anrezistre avek lanplwa, then you sit back at home and you wait for lanplwa. Si ou'n ganny en louvraz, ou pa'n ganny en louvraz. So montre sa bann legzanp kot ou pe actively seeking for a job. To come to register with us is a start. Ou lo nou database. Me selman en kantite zefor osi i bezwen come from you. Biro Lanplwa i facilitate the process to get you into jobs. We don't give jobs, right? But we facilitate and we give information. Letan ou'n tann mwan koze, get tou sa zefor ki nou fer, met lo televizyon, al apros employers pour nou antre dan bann partnership. Again, nou come back to the point. Biro Lanplwa ki pou al aktivman rod ou si ou pa travay. Pandan deba, in osi annan lanfaz ki'n ganny mete lo prensip konsider Seselwa an premye avan anploy etranze, swiv bann progranm lantrennman pour ganny bann skills neseser pour pran bann pozisyon ki an demann lo marse lanplwa, e nesesite ki bann dimoun ki anploye pour pa kit travay, sirtou la dan sa moman difisil ki pei pe pas ladan. In annan konzesyon trafik lo laveni Flamboyant, sa i semen ki al Lasose, kot i pran bato pour al Praslin ek La Digue. Sa se apre ki en transpor ti'n tonm dan rigol, e se ler ti pe annan bann travay pour esey tir sa transpor ki'n annan sa konzesyon. Ti annan gro lapli bomaten e rigol kot sa loto ti'n tonbe ti ranpli avek delo, e delo ti'n preski ariv menm nivo avek semen. Sa loto ti pe al dan direksyon lavil. Sa aksidan ti ariv ver 10 er bomaten. Trwa zonm sispe dan en lensidan vol kot rezidans dimoun aze Union Vale Mardi pase in ganny anmenn devan Ziz Lakour Siprem sa semenn, kot zot in ganny rimann swivan lanket e larestasyon. Dapre rapor, dan sa lensidan, en zonm ki rezidan, en zonm 64 an ki rezidan, ti'n ganny trangle e ganny vole 3000 roupi ki ti dan son pos deryer. Dapre konplenan, sa ti ariv letan i ti'n sorti dan son lasanm pour al dan salon. De parmi sa trwa sispe ti ganny arete boner sa lannen e zot ka i ankour an relasyon avek en lensidan kot en drayver SPTC ti ganny vole de sak coin dan son bis dan zanmirant Libreri Nasyonal. Sa trwa sispe ki'n pas ankour sa semenn pou aprezan repas ankour le 6 Avril. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz kondoleans pour Sef Deta Emira Arab Ini, Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, e osi pour dirizan Dubai, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Sa i swiv lanons lanmor Depite dirizan Dubai, ki ti osi Minis Finans ek Lendistri Emira Arab Ini, Sheikh Hamdan bin Rashid Al Maktoum. Mesaz Prezidan in fer remarke ki pandan 50 an, Sheikh Hamdan in orkestre transformasyon Dubai e Emira Arab Ini pour li ozordi vin en sant ekselans pour biznes ek linovasyon. Prezidan i dir ki Sesel i rekonnet son leadership egzanpler, son kouraz e son vizyon konman en lafors pour dibyen ki'n tous lavi tou sitwayen Lemira Arab Ini. Dan nouvel spor ozordi, i annan Federasyon Foutbol Sesel ki dir ki zot in cancel sa sezon e ki zot pou rekonmans avek nouvo sezon 2021 a 2022. Tousala i relye avek lenpak COVID-19. Reaksyon Sef Egzekitif Federasyon Foutbol Sesel, Georges Bibi. Normalman, sezon foutbol 2020-21 ti sipoze fini an Me e nouvo sezon 2021-2022 ti pou konmans an Out. Me yer, Sef Egzekitif Federasyon Foutbol Sesel, Georges Bibi, in konfirmen ki sa sezon foutbol pa pou fini e zot pou rekonmans en lot nouvo apre konsiltasyon. Federasyon in vin, departman konpetisyon in fer meeting avek bann klib e zot in diskite, in met sa bann propozisyon devan bann klib pour dir, an vi ki sitiasyon COVID ki pe persiste, e avek Minister Lasante ki pa pe donn permisyon pour train, e sitiasyon pe kontinyen prolonze. Alor, federasyon pou bezwen pran en pozisyon, e nou'n pran en pozisyon kot nou'n deside ki nou pou anil tou bann konpetisyon pour sezon 2020-2021. I vedir pour lig ek bann lezot konpetisyon, nou pou napa okenn konpetisyon pour sa sezon. Avek sa sitiasyon ki pe persiste kot bann lekip ki annan bann zwer etranze pou bezwen pran en desizyon aprezan si zot pou esper prosen sezon, vi ki Federasyon Foutbol pa pe garanti ki zot pou siport sa bann lekip letan ki napa konpetisyon. Sa ti ganny dir pour ed zot pandan bann letan, me lefet ki zot ti pe ganny ankouraze osi pour, mon krwar sa in ganny dir pour ganny ankouraze pour zot pa renouvle bann permi travay bann etranze. Me federasyon in ede kot i neseser, me kot i konsern bann klib, zot pou bezwen pran en desizyon ki zot pou fer avek zot bann zwer etranze. Nou, dan nou kote, nou organiz konpetisyon. Nou pa dan bann sitiasyon kot i konsern zwer, sa se responsabilite klib ki zot konnen ki zot pou fer. Me kestyon ki bokou i ankor pe demande, i akoz ki nou Sesel nou pa kapab zwe foutbol, kan Lerop e plizyer lezot kontinan sa spor pe fer? Byensir, federasyon i pa dan son lentere pour nou pa zwe foutbol. Nou, otan ki posib, si Minister Lasante i donn nou go ahead, i donn nou protokol pour nou fer ki parey nou'n deza fer avan, kot si pa oule nou anmenn spektater, nou pa anmenn spektater, me nou ava annan bann protokol kot nou kapab zwe foutbol. Me anmenmtan osi, klib osi bezwen pran bann pozisyon kot zot training, kot zot bezwen annan serten protokol, serten plan SOP ki zot bezwen sivre. OK? E nou federasyon, otan ki nou ganny go ahead avek Minister Lasante, i dir nou zwe, nou pou zwe, nou pare. Sa sitiasyon i sirman pa dan lavantaz bann zwer e federasyon i ankouraz bann zwer pou fer bann lantrennman endividyel omwen pou kapab gard zot anform. Antretan, nou ava kontinyelman vwar avek NSC, Minister Lasante, pou nou gete kan bann lekip pou kapab konmans train. E osi, si letan nou diskit ek bann lekip, ler zot in konmans train, si nou pou kapab, antretan, ant sa letan Me e Out, si nou kapab fer en pti tournwa pou preparasyon, konman en preparasyon pou bann lekip avan konpetisyon nouvo sezon i konmanse. Antretan, i bon note ki pa fer premye fwa ki Federasyon Foutbol pa fini en sezon, in deza arive dan lepase, me pou redwir lakantite konpetisyon i pa en opsyon. Bon, mon pa pou kapab donn ou en determinasyon, nou pa kapab pa fer nou progranm akoz nou pe dir, pou dir akoz COVID. Wi, nou bezwen fer provizyon an ka si demen i annan ankor en lockdown ki nou napa la, me nou pa pe kapab partisipe. Nou bezwen fer provizyon, me selman nou pou prepar nou kalandriye parey avan, nou annan nou en lig, nou annan nou en knockout, SFF Cup, apre nou annan nou Airtel Cup. Nou pou prepar nou kalandriye pou sa. Prezan nou ava modalite, dan nou bann devlopman, nou a diskit ek bann klib, ki pli bon modalite nou pou servi pou fer sir, pou reponn ou kestyon, ki nou bann konpetisyon i fini. San konpetisyon, i vedir mank partisipasyon pou Sesel lo kote konpetisyon enternasyonal, me sa pa en problenm pou Federasyon Foutbol Sesel, vi ki nou bann klib i abitye partisip dan konpetisyon CAF Champions League e Konfederasyon Lafrik. Nou ti fer CAF konnen pou dir nou pa angaze dan konpetisyon 2020, 2021, pou rezon COVID e akoz nou pa ti kapab angaze. E CAF i deza okouran sa, me nou pa pou kapab kontinyelman pa partisipe. So, sa pou lannen, pou sezon 2021, nou pe angaze. I vedir, me pou nou ganny en sanpyon, nou diskite ek klib e mazorite klib in dakor ki nou pran sanpyon ki lannen 2019, 2020, ki pou lig, e sanpyon 2019, 2020 pou Lakoup Konfederasyon. Pour le moman, i en realite ki bokou nou pou bezwen viv avek, spor pli popiler Sesel, parey foutbol, i sispann e reste otaz akoz COVID. E nouvel spor, se dernyen size dan nou bilten laswar. Avan nou al lo gran tit, zis en rapel lo kantite ka COVID ki'n rekorde ozordi, in annan 58 nouvo ka, ki fer ki kantite ka aktiv ki annan aktyelman i 580. Annou revwar bann gran tit sa bilten. Omwen 1400 viziter in antre dan pei ant yer ek ozordi. SCAA i dir bokou plis i ekspekte arive apartir le 28 Mars. Minister Ledikasyon i anonse ki apartir Mardi le 6 Avril, nouvo sant loperasyon dirzans ki baze kot headquarters sa minister pou operasyonnel. Bann etidyan ki ekspekte al fer zot letid liniversite i zwenn avek ANHRD e Minister Ledikasyon pou ganny plis lenformasyon lo bann prosedir ki zot bezwen fer pou al etidye deor. Labank Santral Sesel pe mentenir son to lentere polisi moneter lo 3% pou sa prosen 3 mwan. E aletranze, Lezip, omwen 32 dimoun in ganny touye e plis ki 60 blese kan de tren ti tap avek kanmarad dan sid pei. Apre meteo, zot pou kapab swiv en progranm News Extra, e sa pou swiv par en progranm lokal, en pyes teat ki apel Dan 5 Minit. Mersi pour ki'n swiv sa bilten, pas en tre bon wikenn. Bonswar.